Biyag Di Tao. Hello manen, kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, makablaawan pa ni Abigail Castelo dita Hong Kong, Elena Uligo dita Balawan, La Union, kan Gabay Josephine dita Tarlac. Kaya titayntay nga ruden denggan ti episode 360. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Anak, nasaysaya at latamot nurumor ka dito'y silid mo. Madino ka na yun kalatan nga agkulkulong anak ko. Kitaam, uray kala pumuspusyawan, tadi ka ngamin rumrumwal. Apay, pampanunutom ka di pay laang ni Carl. Ay, awanan iti panunot ko day siya alalaki nanang. Kan may saan nga iso ti pampanunutak? Kasla kayat ko lati agaliwaksay. Umadayo akpay laang. Sika anak ko, noan niya ti amom apagsayaatan. Sana bale, ta-online mo ti trabahom. Di kalapdan, taamok akabailamon ti bakim. Aramidem noan niya ti pakalagan ang tirik naman ako. Agyaman nakitiki naman nakaawat yun nanang. Ngam, damag ko nga agkasar ka nun ni Carl. O nanang, ay nalapit talaga nabirukan ng ti babae akap-kap na kan na. Naklon kumatkit din asa na siyak ti babae para kan kwa na. Tano siyak man bilang. Saan ko maanatuukan amang ururay kanyak? Ala anak ko, talaga siguro asaan ada kayo tinaikari para ititunggal maysa. Kita man no anya da ito'y nakasobre nga nyawat ti kaaruba anak ko. Para kun kakanumo da ito'y. Gaputawan makita da tao dito'y balay, imbati da kanu di ta kaaruba. Ni, anya ngay da ito eh. Kita man? Ni, wedding invitation mat nanang. Asino ti agkasar? Ha? Da Carl kan tinobya na nanang. Ay, no siyak lamay sa. Nasaysaya at siguro no di kan dumaray iti kalaysada anak ko. Amangan no ad-ad da masakitan ka. Iso nga ro da pampanunutak kumati umadayo pay lahaan. Sakbay adumteng ti kalaysada nanang. Ngam, jakmat kayat nga ibagada ajak pay naka-move on. Kat, apay, naka-move on kan ay talaga anak ko. Naklon kung tigasat ko kan ni Carl nanang. Tijak la maikari kat no kabaulak pay nga tatagtalak manan iti sabali a lalaki. Agyaman na, tadimar ay ka iti kasarmikin ni Carl, Vina. Kunakit di ano, di ka makadaray. Kinapudno na, kayat ka ngamin ama-am-am mo. Kasta ka di. Napintas dito ang babae. Iso siguro na in love ni Carl kan ko na. Apay akaslawan mo't mariknak agura kan ko na. Nalagaan mo't tiriknak iti dito ang babae. Oh my God, ijay sangot ti pagtugawam. Ay, kwa, oray saanan. Dito yaklatan likod nga agtugaw. Diyak ngamin kayat nga adama ko na dagiti makaamamo kada kami ka ni Carl. No apay nga adak dito eh. Amangan kit din no atapan da nga umayak mangriribok. Ha? Ay, sige nga Rod, panawan ka pa'y nga Rod dito eh. Kunak ajak agsangit. Ngamjak matlat na magawitan tiriknak kabayatan ti panang buybuyak iti kalay sa Jeren kan Carl. Tinasaya at agawid ako na. Jak kabailanan ti kastya marikriknak. Excuse me, miss, ato iti tissue. Amangan ko sa pula. Ay, no thanks. Sige, panawan ka na.
Mabitlaan, miss. Okay ka kadilaan? Awan. Sige tagawid akon. Mabalin ka din nga urayan tabit amalpas ti kasar. Tay tulod ka nga gawid. Ayun gaya. Siyak ni Jetro. Kapsat ko tinobya. Ni Jeren. Kasingin ko. Anya. Saan dang agkaingingas? Ngam, nataar da ito'y alalaki. Natangos ti agong na. Sige, mapanakon. Miss, mabitlaan. Nas ka na makapanaw kadagos dito'y. Saan arumba nga mamamunak da ita alalaki? Unay matapan na kairan-rananan. Nagado ti mabalin ko ang mamam mo. Ngam jay pa'y kabsat ti babae anang isukatan ni Carl kanyak. Si Kavina, at da ilimlimad mo kanya-kanya. Sino tayo gwapo ang lalaki ang naggapo dito? Sino ang lalaki? Katno si Kapila ang tibisita kita nga aldaw. Katnod da nadanunak ako, tiyan dita paraangan nyo itay. Pasaray kumita mo't dito'y balayo di driver. Kunak nga ron naggapo dito'y dayay. Ha? Anyat lang ana. Dagmatan na iropaan na imbag. Ay, sa nga ili siguro ti kaaruba ah. Ng maapay. Bawal ka di ba'y laeng? Lada sumarong karkeng ka? Nagkasaran ta ex mo. Lipate mo dayay. Kunakmat ngamin ken ka, ano di mo kaya ti Pinoy, itry mo met ti afam. Nagtalna ka man, Mario. Awan pa iti panunot ko dayta. Ngam numadaan kay ti gundaway, padasamat sayang met day matres mo, nagkuribat-bat laang. Anya? Sika talaga. Apay, naggapuam Jetro. Manipod nagawid ka naggapoy di Dubai. Di ka matin makaid na dito'y balay. Di talaheng. Ang dalas sinarong kara. Apay ang dasawam. Diyak mat makitkita tunggal at dahak dito'y balay. Ay na amumot a super busy ni bayaw mo. Adoon ay ti pakakumikuman na iti trabaho na. Ayun. Amum ka di dayto'y ababae. Kita. Anyan? Pasigmat nga stolen shot dagito'y aladawan. Awan ka diti nasaysaya at apan nakaala na. Naghatapot ngamin. Ultimo nagan na. Diyak na amuan. Ngam amu kunti ayan ti balay da. Sinarong ka, Ramon? Sanpay. Nagtali na edak lang iti kalsada. Maguray ka. Kasla mabigbig ko daytoy Juan, iso daytoy. Ha? Sino Jeren? Ni Vina dayta. Tay ex-girlfriend ni Carl. Anya? Si kakadi tinangawis kin kwa na iti mismo akasaryo kin ni Carl? Wano ni Carl tinangawis? Siya, Jetro. Masiguradong nga taan na kamubunin? Kasla okay lang matkan kwa na ti amin. Tamayat matijar na idiin asit ka. Nga ta, Jeren? Kasla masyanak pa iti dayjay babae. Diyak amu ti sawa. Naimbag nga oras mo, miss. Sika. Anyat masapul mo. Kahit ka kumasarong karan, Sige. Sumrat ka. thank you. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanan. Diya ka muna niya tigagaram. Ngam pasensyakan. Itapay laang. Ununaan kan. Diya kaya tamang namnama ka kanyak. Amumot siguro na asino akitibiyag ni Carl idi. Nga asawa itan ti kabsat mo. Diya kaya tapumaot pa iti panagamamuta. Umdasan da itoy. Iso pasensyakan. Nga mabalin mo ti pumanaw. Anya? Sapay la kumatamaawatan nak. Diyak kaya tilumda ang manangapukan ayat. Umdasan tay na minsan apan nakapasakit ko. Iso pumanaw ka kuman.
Baliwak tong harap ti sumarungkar. Ket sapay la ko ma. Tayo ti sumaruno nga isa sa rungkar ko. Ikanak matan iti gundaway ang makisaritay tinapaot yan ka. Kunakon ket. Isuday jay tay lalaki ang nakitak iding umararubayan. Malasin ko tay kutsena. Jak matlapagan ano dayjay. No bilang anda plano ng agaram kanyak. Awan namnaman na. Makapauma pa'y kit din ti makirelasyon no daduma. Aday ta ka manan ako nak. Bitter ka manan. Iraman mo manan ti amin na lalakin. Kunamat lang nakabasol amin ang lalaki kan. Ay, basta. Akat anyat gagaram. Umarta man kit di. Awan nga min kadwak. Inta agpasalon. Ilibre ka. Nagsayaatan? Nakakutakan sakit di ah. Launay sayang laeng. Tadyak naabutan ni Mr. Pogi. Kadwata ko maarumwar. Ngam, amom ka di akabsat ni Jeren day ja Jetro? Sino nga Jeren? Tay asawa ni Carl. Oh? Really? Una yan ang panakiraranan na. So what? Sumpatang kid din Ipakita man nakamove on kan. Binasted ko pa yan ah. Anya? Ay, sama palin Bawyam. Ay na, saanan. Itan niya kumaga po. Ganpat siya kasaanan nga agsubli day jay. Adak man nana. Naimbag nga oras yo. Si kamot gayam barok, umunag ka. Agyaman ak nana. Aywan, awatan nyo dito basita sagot ko kada kayo. Oh. Agyaman ka barok. Aguray kat ayabak ni Vina. Nubisi ni Vina. Uray saan yun nga yaban nana. Di magasaklaing ta kumusta ko ma. Barok. Paspasin siya am kumalatan tay anak ko. Nasingpet ni Vina nga anak ko. Napasakitan lang amin, iso akas jay. Kas lakagura na amin alalaki. Mauwatak nana. Di kayag danag. Ada nag-message request kanya. Sino nga tada ito? I-open ko man. Mabalin ti makigayem. Siyak ni Jetro. Sikat ay gayem ni Vina. Saan? Ala, tayo gar-arong kini Vina da ito Replya ka dagos. Sure, kunak. Anday ta, naisend kon. Ala, umawagan. Hello? Hello? Kumusta? Siya ka ni Jetro. Amok agayim na kanibina. Tasi katika na yun ang makikita kakadkaduanan kadagiti ipupos na aladawan na iti Facebook. Ay, when? Siya nga rod. Mabaling ka diti makisinaraken ka? Sure. Sa dino ti kahit mapagsarakan ta. Ibagaman dagos. Ay na, kaslalang adda ka dit kong artista. Nagwapo ka gaya magpaiso Jetro. Ay na, naggasa to ni Vina. San met, Mario? Ay na, Mars, latan ko ng kanyak Jetro. Oo na, Mars. Ay, sigurado saan nga mo ni Vina ti panagkita ta Jetro. Wano, impagam? San pa'y? Ngam awan mo daga sa panggap ko. Kahit ko kumaam-am mo anay bagjagayim mo. Ngam sana kamay ka ni Tigundaway. Ha? Talaga ka di ako sunadam jagayim ko? Wan mas, panagkunam ka di katawa na talaga tinamnama kain ko na? Di ka mapukawan ni tinamnama. Adayo nagugwapo ka nga amang am te ex na anang gulib kain ko na. Ngam damag ko. Bayaw mo sa kano ti ex na. Put no day ta Mars. Okay. Hindi ka mapukawan ni tinamnama ko nagmanen.
matulungan ka. Ay na, siya ti masayangan no paluspusan na kapay lang ti kayam ko. Anyat aramiden ta dito restaurant. Ay na, kat mangan Anya ka kadi. Amumet nga pangalan to enta. Amok ngam itay pala nakatugaw ta dito eh. Di ka matla agorderan iti kananta. Kat aguray ka ngamin Ay, aday tagaya man. Ha? Ni Jetro mati sumungan. Kat anda pa'y igam na asabong. Sige, Vina. Panawan ka pa iwan. Enjoy your date. Don't worry. Nasingpot ni Jetro. Hoy, bakla! Dinak panawan! Mario! Ay, nagloko na. Vina, please. Ikan na kumawat iti kundaway ang makisinlingad kan ka. Pangasim. Di ka ka di mabain, Jetro? Datan tikit kita ang dagiti tattao. Di na karupanawan. Awan da ka sa panggap ko kan ka. Mangantalaang met. Kat kinutsabang pa ni bakla. Day talaang tamo ka pamusbusan. Nagatap ka ngamin. Aywan. Sabong para kan ka. Idi sumlat taditan. Aday ton the waiter. Iyag na nagiti in-order ko taraon. Pagyaman na ka. Saan na ka pinagkadkadan ita? Nakaragrag sa agak. Ala, manganta aro din. Tapno makaawid tamatan. Ulitak, Jetro. No agaram ka kanyak. Bastad ka na dagos. Vina, Agpapada kayo matla nga lalaki. Amok tumot lang nga aramidam tumot ti kasi tinaramid ti ex ko. di ka kumamutag sa iti kasta, Vina. Saan kami ngagpapada lalaki? Saan nga amin kas iti ex mo? Napudno ti panagayat ko ken ka. Basta lipato mo day tarik nam kanyak, Jetro. Sorry at talaga. Ayon, dinalaing asawam, Jeren. Api ni Carl. Kan api ang nabartak ka. Basol dya sawam. No, apa akas jeti ex na ita. Gabuti panang pasakit na kin ni Vina. Kagura mo ni Vina ti amin na lalaki. Kat kramanak ditan. Agayatak kin ni Vina. Gamday tatagbalbalin na to bang. Awalan panagtalag na iti lalaki. Gapo iti asawam. Tinasaya at ingka maturo. Parwaran ta asawam ko na! Kag ko makasalita! Apay ka di bayaw? Anyat problema? Agdamag ka pa'y langat! Jetro! Anya ka kadi! Apay adinanog mo ti asawa! Kasta terumbanggan ko na. Sige! Lumaban ka bayaw! Lumaban ka! Vina anak ko. Ni Carl ka di tayo nagkapo dito balay. Di ka pampanaw na alukan. Ay, wala nang. Apay nga may dito Imay nagkid daw iti pamakawan. Ne, apay nga italaang. Idi pa'y kumaa. Ay, wan nga rod Ngambayan yon. Tinapatag. Nakapagkid daw latta iti pamakawan. At least, limag-anan ti barukong ko. Ngam apay nga itadamot black ay na. Jakon din namag no nakaalaan na iti dayjay nanang. Ngam may salang ti may bagak. Gunggunana. Hello, Jeren? Nakawag ka mat? Vina, please. Sika lang ang tiamok ang makatulong kanya. Ha? Apay ka di? Mabalin ka di ang sika ti makisalita iti kapsat ko. Asar dengan na kuman asid-sideran ni Carl. Dinisuan na pa Kadyak kaya't ama ulit pa'y dayjay. Masikugak pa yan. Kadyak kumakayat ti ma-stress. Amo kasi ka na ang tidanggan ni Jetro.
Ay, excuse me ha. Lobat gaya man ti cellphone ko. Sige, bye. Apay asyak ti pagkiddawan na ititulong. Anya ko matibibiyang ko dita. Nga, apay akinabil ni Jetro ni Carl. Iti anya agapo. Ay, tinasaya at awagak man ni Jetro. Ibagak man nga kita kami. Apay nga raramidam ka ni Carl ti kas Jetro. Panunutom kumama ti kabsat mo. Masikog. Isu ti adda masaksakitan iti kas tangar aramidam. Kahit kulaang nga ikan iti pagnakmanday yata. Kapoy iti panang dadaan na iti panagtalek mo iti lalaki. Yak man na ang mandaan mo iti kundaway ang makastrak di tapusom. Ay ayatan ka, Vina. Yak maklon ang kapoy iti naramid day yakar. May ramraman ak agurguraam. Jetro? Di mo kati marik na. Kurang kanipay amin ngay naramid ko. Tapno mayat naklaang, Vina. Kwa, sa anak pa'y anak kasagana. Kabailak mataguray. Uray aguray ak iti mabayag. Basta ikan na kiti namnama. Agyaman nak, Vina. Kinunakmat kan ka asi kala ang tidenggan ti kapsat ko. Ita, mas natalinayan ti panunot ko. Kat agyaman nak. Kan no pa'y naladawan ti panagkidaw ko kan ka iti pamakawan. Agpakawanak lat na. Gapo iti inaramid ni Carl kan ka. Napalabasan dagi chay. Di mon panunutan. Ipamaisamkit dita atensyon mo iti pamilyam. Sapay daktil gaya man ti tiyan mo. Wan nga rod, umadanin ti panagpasngay ko. Vina, no addapan na kaikari ti kapsat ko kan ka. Pagyamanak, ngamin talagang agayat ti kapsat ko kan ka. Patyak adi na kanto paldaangan day jay. Nagayat mo't idin ti kapsat ko. Ngam insukat da. Ngam patyak adi nanto iparik na kan ka ti sakit tinarik na na idi. Ha? No kasta? Damat nagdalanan ni Jetro iti kalabas? Ti amok ngamin kat babaero. Natair nga miyan saan ka di? Agbagay kayon to pa Yak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Thank you, Vina. Inaklon nakmatlangan. I love you. Mabaling ka din harakupan ka. Kahit kulayip kas tinalaw sa panagyaman ko ken ka. Sige Jetro. Oh, Vina. Kamodyanan na. Agayan ayat na matlangan. Uy, karik. Diyak to dadailan ti panagtalag mo kanyak. Kasta akmat kan ka, Jetro. Ay ayatan kamat. Kat agyamanak, tadi ka napukawan itinamnama. Kat nakauray ka. Apay kumamapukawan na kitinamnama. Kat makitkita ka dagiti matam nga damat panagayat mo kanyak. Pinanagnakam no kasano kapudno ti panagayat mo. Saan lang nga siyak? Pati ka dagiti dadakkel kan gagayam ko. Kat awan mo tanti sa pulag pay kan ka. Sika siguron ti lalaki ang naikari para kanyak. Agyaman na, Bina. Agkasarta nga ruten. O sige, sika ti matungpal, Jetro. Amin na pagteng wano pasama kitibiyag tayo at plano ti Diyos para itidayta. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tanga istorya, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, ni Apo Diyos, timang tarabay kada tayo amin.